Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕст Плиты Георгия байрайут. Ивгъуыд къуыри Хуссар Иры президент Гаглойты Алан бӕрӕг кодта йӕ райгуырдыл 45 азы бон. Уыдонӕй ныр ӕртӕ азы ӕрдӕгы дӕргъы уый хӕссы уӕлдӕр политикон архайӕджы уаргъ. Юбилейы цытӕн уый номыл зындгонд политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕрвыстӕуыд бирӕнымӕц арфӕйы фыстӕджытӕ. Гаглойты Аланы цардвӕндӕгтыл ӕмӕ паддзахадон архайдыл та бӕстонӕй дзырдӕуы Биазырты Стеллайы репортажы. Паддзахадон ӕдасдзинады службӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы онг абон 45 азы хӕс кӕны адӕймагыл, кӕцы йӕхимӕ бӕрндзинад райста Хуссар Ирыстоны сабыр царды ӕмӕ стабилон фидӕны фӕдыл. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Политикӕмӕ Гаглойты Алан ӕрбацыд паддзахады цымыдистӕ хъахъхъӕнын йӕм стыр фӕлтӕрддзинад уӕвгӕйӕ, фӕлӕ растдӕр паддзахады сӕргълӕууӕг уӕвгӕйӕ ацы фӕлтӕрддзинад рахызт размӕцыды стратегимӕ, цыран сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хуымӕтӕг адӕймагмӕ. Наша группа занимается. Хотят заниматься? Очень, очень. Нравится? Условия есть, да, слава богу. Как зовут? Сосик. Сосик, молодец. Гаглойты Аланы фӕндаг у афицеры фӕндаг, уый сабырады ӕмӕ стабилондзинады аргъ ӕрмӕст чингуытӕй нӕ зоны. Уӕд Гуырдзыстон агрессийы ныхмӕ активон хайадисӕг уый алы хатт дӕр иузӕрдионӕй уыд йӕ ардбахӕрдыл. Ныр та уыцы иузӕрдиондзинад ӕвдыст цӕуы разамынады алы рахӕсгӕ фӕндоны дӕр. Ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг азы паддзахады сӕргълӕууӕг уӕвгӕйӕ ист ӕрцыд курс хицауады ӕргомӕй архайды ӕмӕ адӕмимӕ комкоммӕ диалоджы хуызмӕ. Гаглойты Алан нӕ тӕрсы хуымӕтӕг ӕмбӕстӕгтимӕ ныхас кӕнынӕй, дӕрддзӕф хъӕутӕ ӕмӕ социалон ахсджиаг объектты арӕзтад сӕрмагондӕй бабӕрӕг кӕнынӕй. Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнын уымӕн хуымӕтӕг лозунг нӕу, фӕлӕ ӕрвылбонон арӕх цӕстуынгӕ чи нӕ вӕййы, ахӕм куыст. Окей, хӕжоры розмӕ Горчини, ме зобурӕй хӕжормӕ та алчидӕр йӕхӕдӕг баиу кӕнджи, йӕ газы ссудджини, ӕмӕ хсӕвы фӕрсы сугы фыдӕбон ферох кӕнджысты куыд Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы Уӕрӕсейы Федерациимӕ стратегион ӕмкуысткӕнынад фидар кӕнынмӕ. Гаглойты Аланӕн Уӕрӕсейы Федераци у ӕмӕ уыдзӕн сӕйраг ӕмцӕдисон ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын куыстмыздтӕ ӕмӕ пенситӕ уӕлдӕр кӕнын, хъӕутӕм газ уадзын. Ӕппӕт адӕттӕ сты ӕнгом ӕмгуыстады ӕмӕ дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджыты хсӕн сӕрмагонд ӕууӕнчы хатдзӕг. Владимир Владимирович, мы высоко ценим особые, по-настоящему братские отношения между Российской Федерацией и Южной Осетией, дорожим этими отношениями. Ну и, конечно же, Южная Осетия всегда поддерживает решение руководства Российской Федерации. Уӕлдӕр бӕрнон архайдмӕ нӕ кӕсгӕ, президент архайд, цӕмӕй ӕввахсдӕр уа фӕсивӕдмӕ. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй бӕлвырд кӕны йӕ приоритеттӕ социалон политикӕйы, фӕсивӕды хъӕппӕристӕ ӕмӕ хъуыдыты фарс балӕууын, культурӕ ӕмӕ спорт раразмӕ кӕнын, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Уважаемый Алан Эдуардович, с полей марафона «Россия. Семья семей» поздравляем вас с днем рождения. Хотим выразить вам глубокую благодарность за личное внимание, постоянную поддержку и помощь молодежи. Ваша открытость, вовлеченность и искренний интерес к судьбе молодого поколения вдохновляют нас и мотивируют расти. Президенты графикы сӕрмагонд бынат ахсы ӕхсӕнадон ӕмӕ медион хъӕппӕристы фарс балӕууын. Президент активонӕй йӕ хъус дары паддзахадон телерадиокомпани Иры проекттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ хӕс кӕнынмӕ. Гаглойты Аланы ххуысӕй ӕххӕстгонд цӕуынц социалон ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг проекттӕ, куыд поэзи ӕмӕ прозӕйы конкурс «Дзырд» хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллиц, преми «Ӕрфӕны фӕд» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕввахс рӕстӕджы уагъд цӕуын райдайдзӕн ноджыдӕр ма иу фӕсивӕдон проект «Кафт». Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕх фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, Ирыстоны фидӕн сты йӕ фӕсивӕд ӕмӕ аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы фидӕн уа рӕсугъд ӕмӕ стабилон. Основной фундамент все равно нашей ценности. Не гъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ ныййарджытӕ уыдон сты, адӕймаг сӕвлынчой кӕнын байдайы, сфӕнды куы аразай ӕмӕ сфӕнды фӕндагыл куы лӕууай, уӕддӕр. 45 азы сты размӕ цыды кар, фӕстийӕ зонындзинӕдты фӕлтӕрддзинад куы уа ӕмӕ разӕй та амбициозон фӕндтӕ ӕмӕ тых сӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Абон президенты номыл ӕрвыст цӕуынц арфӕйы сӕдӕгай телтӕ фӕсарӕнтӕй, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуыл сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр ныхӕстӕ хъусынц нӕ горӕты уынгты. Уымӕн ӕмӕ алы сӕргълӕууӕджы куыстӕн дӕр сӕйраг аргъ сты йӕ адӕмы рдыгӕй сабырады ӕмӕ размӕцыды зӕрдӕбын арфӕтӕ. Алан Эдуардович уделяет особое внимание юго-осетинской молодежи. Многое поменялось в республике в лучшую сторону. И, надеюсь, в дальнейшем тоже будет придерживаться этого направления. Желаю вам самого прекрасного, Алан Эдуардович. Пусть исполняются все ваши мечты. Будьте счастливы. Бӕсты сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Эдуарды фыртӕн стыр бузныг зӕгъӕм, абон ыл ӕххӕст кӕны фондзмӕ дыууиссӕдз азы ӕмӕ Хуыцау ноджыдӕр раттӕд бирӕ тыхтӕ. Йӕ бон куыд у, афтӕ аразы, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Уырысы уавӕртӕ дӕр сты уӕззау. Мӕ дӕ къух куы намона, уӕд аразын зыхӕй ӕнцон у, фӕлӕ армӕй цӕмӕй саразай, уый тыххӕй фӕрӕзтӕ хъӕуы. Цы бынаты ис, уыцы бынаты йӕ пълантӕ иудӕр ӕххӕст кӕной ӕфсадмӕ стыр хуыцау балӕвар кӕнӕд. Нӕнизмӕ намост куыд суа, ӕмӕ сомбонтӕ абон фылдӕр сысой ӕфсадмӕ стыр хуыцау ӕмӕ фидар уӕд. Алан Эдуардовичӕн ноджыдӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, куы йӕ загътон ӕвзонг президент уымӕ тынг дары йӕ хъус нӕ районмӕ. Ӕххуысы сӕр исты куы бахъӕуы, лӕгӕн куы бахаты, уӕд йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, никуы цоткъос кодта алы хатт дӕр ын нӕ уӕлхъус мӕнӕн тынг дзӕбӕх дары йӕ хъус нӕ районмӕ. Мӕ ноджыдӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕз дӕн мӕхӕдӕг Хуыцъейы хъӕуы сӕрӕг ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъӕм хъӕуын уымӕй дӕр, мӕхӕдӕг дӕр иууылдӕр газ нын бауагътой ацы аз ӕмӕ йын уый тыххӕй стыр-стыр бузныг зӕгъӕм. Паддзахадон телеуынынады кусджытӕ дӕр арфӕ кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Алан Эдуарды фыртӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар удыгъӕд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн ног ӕнтыстытӕ, фӕндиӕгтӕ. Хуссар Иры президент парламентмӕ бавдыста Тадтаты Дзамболаты кандидатурӕ республикӕйы хицауады сӕрдары бынатмӕ снысан кӕныны сӕраппонд. Хицауады раздӕры сконд цалынмӕ уагъд не рцыд, уӕдмӕ уый архайдта хицауады сӕрдары хӕдивӕджы бынаты, уыдис финансты министр. Нырид Тадтаты Дзамболат ӕххӕст кӕны хицауады сӕрдары хӕстӕ. Хуссар Иры мидхъуыддӕгты министрад официалон сайтыл нырид архайы сӕрмагонд сервис фӕндагон змӕлды дастдзинады паддзахадон управленийы рдыгӕй иваргонд цы шофыртӕ ӕрцыдысты иу кӕнӕ иннӕ фӕндагон фӕткхалӕн фӕстиуӕгӕн, уый базонынӕн. Автобардарджытӕн ис фадат транспортон фӕрӕз регистрацион ӕвдисӕндар ӕмӕ паддзахадон номырты руаджы фӕндагон змӕлды уагӕвӕрд хӕлд цы ран ӕрцыд, цавӕр рӕстӕджы ӕмӕ йӕм цавӕр ӕфхӕрд ӕмбӕлы, уый фӕдыл. Ацы сервис комкоммӕ баст у нӕ республикӕйы паддзахадон инспекцийы официалон базӕимӕ. Кӕд ӕмӕ шофыр фӕндагон фӕткойтӕ фехӕлдта, уӕд ацы базӕйы ссарӕн уыдзӕн актуалон информаци, цахӕм фӕткой фехӕлдта ӕмӕ закъоны статья кӕм ӕмӕ цы рӕстӕджы, суахъӕйы номер, ивары аргъ. Ивар фенӕн ис ахӕм хуызы: бахиз мидхъуыддӕгты министрады сайтмӕ, бакӕн хай для граждан, равзар проверка штрафов у ГИБДД, Ныффысс автомашинӕйы паддзахадон регистрацийы номыр ӕмӕ транспорты регистрацийы ӕвдисӕндары номыр ӕмӕ дзы стӕй фӕзындзӕн фыст проверить. Ацы информаци ӕвдыст цӕуы ӕрмӕстдӕр базӕмӕ чи бахиза, уымӕн. Ирон ӕвзаджы размӕ цыдыл ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныныл уӕхскуӕзӕй бацархайдта ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг хистӕр къласон Зассеты Арсен. Уый самал кодта сӕрмагонд интерактивон программӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн. Компьютерон ӕмбарынӕгыл кусгӕйӕ Арсен бирӕбӕрцӕй ӕрӕнцой кодта Гӕбӕраты Никъалайы ахуыргӕнӕн чиныгыл, уыимӕ иумӕ ӕнгом ӕмгуыст кӕнгӕйӕ ӕндӕр зындгонд лингвисттимӕ. Кокойты Анжела фембӕлдис ӕвзонг ӕнтыстджын энтузиасттимӕ. Ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн ирон ӕвзаг сахуыр кӕныны фӕдыл интерактивон программӕ. Ацы хъӕппӕрисы автор у горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы фарастӕм къласы ахуыргӕнинаг Зассеты Арсен. Йӕ бындурӕн ӕвӕрд ӕрцыд зындгонд ирон ахуыргонд профессор Гӕбӕраты Никъала Ясоны фырты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕн чиныг. Программӕтӕ аразынмӕ Арсен цымыдис кӕнын райдыдта 12 аздзыдӕй. Фыццаг уал цымыдис кодта компьютерон хъӕзтытӕм, фӕстӕдӕр та ссис йӕ уарзон хъуыддаг. Вот буквально полгода назад возникла эта идея. Решил заняться созданием программы по изучению осетинского языка. Буквально через 5 дней он будет опубликован на хостинге. Это пока изначально будет в плане сайта. Ацы хъуыддаг нӕ фӕсивӕдӕн у цӕвиттойнаг, сӕ бон ӕрмӕст технологитӕй пайда кӕнын кӕй нӕу, фӕлӕ ма сӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзын кӕнын дӕр. Ацы фӕзуаты ххуыс уыдзӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, банысан кодта Арсен. Уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕрмагонд тестыты фӕрцы мадӕлон ӕвзагӕй сӕ зонындзинӕдты ӕмвӕзадӕн аргъ кӕнын. Там, получается, будет правило, урок, объяснение, так скажем, примеры. Ну, человек читает, выдумывается, и после этого уже идет тестирование. В тестировании будет по 5 вопросов на каждый урок, поочередно после каждого урока. И минимальный проходной балл из них будет 4. Ахуыргӕнинаджы хъӕппӕрисӕн ныридӕгӕн дӕр стыр нысаниуӕг радтой ахуыргӕнджытӕ. Нырма компьютерон уӕлфысты хуызы арӕзт цы программӕ ӕрцыд, уый гӕнӕн ис ӕмӕ стыр ӕххуыс суа уроктыл ӕмӕ хӕдзары дӕр. Информатикӕйы ахуыргӕнӕг Тыбылты Иринӕ йӕ ахуыргӕнинаджы схуыдта ӕвзыгъд хъомылгӕнинаг. Уыцы иу рӕстӕджы хорз ӕмбары информаци адӕттыны фадӕттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ дӕр. Мы знаем вот Засеева Арсена как ответственного ученика. Мы, конечно, желаем Арсену удачи, успехов на этом тернистом пути. Он подает большие надежды, и дай Бог, чтобы ту программу, которую сейчас он делает, она вышла за пределы нашей маленькой любимой республики. Цӕмӕй рӕдыдтытӕ ма руадза, уый нысанӕн ӕвзонг программӕ аразӕг уынаффӕ кодта йӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ ӕвзаджы дӕснытимӕ. Арсены ӕмкъласонтӕ растыл нымайынц йӕ архайд ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц проектӕй пайда кӕнын йӕ бон алкӕмӕн дӕр кӕй суыдзӕн, уымӕ. Программӕимӕ нымӕ нӕ базонгӕ стӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй разура, куыд ӕй сарӕзта, куыд уыджынимӕ. Нӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр развиваться кӕна, мӕ йын алцыдӕр рауайа. Желаем ему успехов. Йӕ программӕ аразы афтӕ, цӕмӕй нӕ канд дуне базонгӕ уа ирон ӕвзагимӕ. Бирӕ ӕнтыстытӕ йын уӕд информатикӕйы хаххыл. Зассеты Арсен фӕнд кӕны йӕ цард IT-технологитимӕ сбӕттын. Куыддӕриддӕр сайт ӕппӕт гуырахстӕй скуса, афтӕ ӕмхаст цӕудзысты ирон культурӕ ӕмӕ литературӕйы фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Данная программа рассчитана, в принципе, на всех, так как на школьников, так и на людей, которые просто хотят систематизировать свои знания. А содержание пока маленькое, в 5 уроков, но этого, по-моему, вполне достаточно, чтобы пользователи увидели, как она работает. Арсен нырма бӕллы мобилон уӕлфыст саразынмӕ, цӕмӕй ӕвзаг ахуыр кӕныны фадат уа цыфӕнды бынаты дӕр. Паддзахадон телекомпани ӕрцӕттӕ кӕны ног телеконкурс хистӕркъласонтӕн, кӕцытӕ сӕ зонындзинӕдты ӕмӕ дзырдарӕхстдзинады гуырахст ӕвзардзысты патриотон организаци Рӕстдзинад-ы архайды историйы зонынады. Ныридӕгӕн конкурсмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд 17 хайадисӕджы, уый хыгъд ӕвзарӕн тур ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ конкурсанттӕ та сӕ зондамонджыты ххуысӕй сӕхи цӕттӕ кӕндзысты интеллектуалон проекты архайынмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы та ногӕй республикӕйы хистӕркъласонты ӕхсӕн уагъд ӕрцыд ӕвзарӕн тур ног егъау телепроекты хайад райсыны тыххӕй. Уый уагъд цӕудзӕн зындгонд фӕсивӕдон политикон организаци Рӕстдзинад-ы фӕдыл. Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорийы проект уагъд цӕуы ахӕм темӕйы фӕдыл, кӕцыйӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис нӕ адӕмы царды. Кастингы хайад райстой Хуссар Ирыстоны скъолаты фарастӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты онг ахуырдзаутӕ ӕдыппӕтӕй ӕвдайы онг. Уыдонӕй ӕвддӕсӕй ӕнтыстджынӕй рахызтысты ӕвзарӕн турмӕ ӕмӕ систы программӕ фидӕны рауагъдты автортӕ. Ӕххуыс сын кӕндзысты фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ дӕр. Проектӕн ерозы ис ахӕм хӕс, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной фӕнджайы азты шы организаци арӕзт ӕрцыдис, ома рӕстдзинад уый тыххӕй, йӕ хайадисджыты тыххӕй. Уыцы ӕвзонг лӕппутӕ уыцы организацийы хайадисджытӕ ӕмбӕрстой, шы тӕссагдзинад хаста сӕ архайд, сӕ удӕн, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ архайдтой ирон ӕвзаджы тыххӕй, ирондзинады тыххӕй, цӕмӕй ирон адӕм ма фесӕфой. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хуриты Батрадз банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕппӕристӕм скъоладзауты ӕрдыгӕй цымыдис азы-азмӕ кӕны стырдӕр. Нӕ телепроекттӕ тынг популярон сты скъоладзауты хсӕн. Ӕрвылхатт дӕр нӕм бирӕ хайадисджытӕ вӕййы нӕ бирӕ адӕм нӕм ӕрбасӕмбӕлы. Ӕмӕ нӕ телепроекттӕн сӕ сӕйраг нысӕнттӕ сты рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад ӕмӕ ахуырадон нысаниуӕг дӕр сын ис. Проект уагъд цӕуы конкурсы хуызы. Финалмӕ чи рахызт, уыдон алчидӕр хъуамӕ равзара Рӕстдзинад организацийы хъайтартӕй иуы. Лӕмбынӕг сахуыр кӕна йӕ биографи, йӕ цардӕй алкӕмӕн зындгонд чи нӕу кӕнӕ цымыдисон цаутӕ ӕмӕ бацӕттӕ кӕна ахуырадон ӕрмӕг, кӕцы уый фӕстӕ ӕвдыст цӕудзӕн телеэфиры. Ацы проекттӕ нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕттынц сӕрды мидӕг тынг бирӕ ӕххуыс сын кӕнынц, цӕмӕй ирондзинады тыххӕй фылдӕр базоной, сӕ Патриотикон миддуне сын ргом кӕны. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы проекттӕ сты тынг хорз. Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грийӕн стыр бузныг. Чидӕриддӕр ма кусджын ис ацы проект, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Ахуыргӕнджытӕн, скъолайы ахуыргӕнджытӕн, сывӕллӕттӕн сӕхицӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕвдисынц хъӕппӕрис. Проекты нысан ӕрмӕст фактты фӕдыл ӕрдзурын нӕу, фӕлӕ мын хъыгагӕн, рохуаты чи баззад, уыцы хъайтарты истори лӕмбынӕгӕй барын дӕр. Мӕнӕ та ногӕй сӕмбӕлдыстӕм, ӕрбакодтам нӕ сывӕллӕтты, тынг ӕхсызгон нын у, ахуызӕн ахуызӕн мадзӕлттӕ тынг ахъаз сты, тынг ӕххуыс сты ирон ӕвзагӕн, сывӕллӕттӕн сӕхи дӕр фӕнды. Йе зӕгъӕм, ӕз нӕ загътон, фӕлӕ йӕхӕдӕг мын сывӕллон загъта, мӕн тынг фӕнды, уырдӕм мӕ куы нӕ ӕрбакӕнджынӕ. Уый нысан кӕны, мӕ сӕ тынг фӕнды ирон ӕвзагыл архайын, ӕндӕр науи дӕр хорз мадзал рӕстдзинад тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Проекты хайад райсыны нысанӕн сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц цӕттӕйӕ. Бирӕтӕ сӕ проекты хайад райсын сфӕнд кодтой ӕрмӕстдӕр иу нысанӕн – мадӕлон ӕвзагӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕлдӕр кӕныны тыххӕй. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ацы проектмӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕхи равдисын хорз. Уверена журджынӕн, цӕмӕй мӕ хорз впечатленитӕ райсой ахуыргӕнджытӕ. Фӕнды мӕ мӕхи бафӕлварын ирон ӕвзаджы, куыд зонын мӕ мадӕлон ӕвзаг, уый. Ӕндӕртӕн та ацы хъуыддаг хорз фадат у сӕрмагонд фадӕтты фӕлгӕттӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ активондӕр цардуагон позици бацахсынӕн. Паддзахадон телеуынынады ис ног проект Мамаджы мӕн фӕнды хайад райсын. Мӕн уырны Мамаджы джах нысӕнттӕ кӕй уыдзӕн, уый. Ацы проекты тыххӕй нын загъта махуыргӕнӕг. Мӕ мамаджы фӕндыди хайад райсын. Мӕн ӕрбакодта. Нисӕуты хсӕн шы фарстатӕ уыдӕттой, уыдоныл дзуапп раттын. Организаци Рӕстдзинад арӕзт ӕрцыд Цхинвалы 1949 азы ноябры мӕйы. Йе сконды уыд, стӕсӕй 17 азмӕ кӕуыл цыд, ахӕм лӕппутӕ. Сӕ къухдариуӕггӕнӕг Уанеты Владимир, Габуты Хазби, Гасситы Лев ӕмӕ Джиоты Зауыр. Карз цензурӕ ӕмӕ Сталины дуджы репресситы уавӕрты ӕвзонг патриоттӕ тох кодтой ирон адӕмы сӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурыны барты фӕдыл. Карз конспирацийы уавӕрты ахуыр кодтой Ирыстоны истори ӕмӕ ӕхсӕвыгӕтты горӕты бӕстыхӕйтты систыл ӕндӕгътой къухӕй фыст мыхуыргонд дамгъӕтӕ фыст сыфтӕ. Лӕппутӕ хорз ӕмбӕрстой, ахӕм архайды тыххӕй сын мӕлӕтӕй тас кӕй у ӕмӕ сӕ ахӕстоны бирӕ азты кӕй сбадын кӕндзысты, уый. Телепроект эфиры цӕудзӕн ӕрвылкъуыри дӕр. Ног хабӕрттӕ ӕрвылкъуырион алӕвӕрды фӕстӕ. Конкурс уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты майы мӕйы финалы. Уыдон хорзӕхджын ӕрцӕудзысты лӕвӕрттӕй. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндон равдыстой концерт «Уды зӕлвидыц», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзал ауагътой ахуыргӕнӕндон цы стыр номдзыд музыканты ном хӕссы Ӕлборты Феликсы райгуырдыл 90 азы цытӕн. Цоциты Фатимӕйы репортажы бӕстондӕрӕй. Мелодия души ахӕм номимӕ Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт зынгӕ ирон композитор, дирижер ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Ӕлборты Феликсы райгуырдыл 90 азы сӕххӕсты цытӕн. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Хатдзы райстой республикӕйы музыкалон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕлборты Феликс зындгонд у куыд хуссарирыстойнаг гимны музыкӕйы, бирӕнымӕц классикон уацмыстӕ ӕмӕ кинонывты музыкӕты автор. Сегодня мы окунемся в мир удивительной осетинской музыки. И каждое произведение, которое прозвучит здесь сегодня, мы посвящаем памяти этого великого композитора и педагога. Музыка – это язык, который понятен всем. И сегодня мы услышим, как Феликс Алборов и его соратники по творчеству из Осетии говорили и говорят на этом языке. Сценӕйы хъуыстысты куыд классикон, афтӕ нырыккон уацмыстӕ дӕр. Ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын музыканты концертон номыртӕ дисы фтыдтой сӕ алӕмӕттагдзинад ӕмӕ арӕхстдзинадӕй. Ӕвзонг артисттӕ хӕс кодтой куыд инструменталон, афтӕ вокалон уацмыстӕ дӕр. Ацы хъӕлдзӕг бӕрӕгбонмӕ чи ӕрбацыд, уыдон аныгъуылдысты аивады рӕсугъд ӕмӕ егъау дунейы. Информацион рауагъдон фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр!